RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho. John a lian 20, a neu 1, 2 pan 8. Nipikal a ni masa ni, zingsang tung khuamial laipi-in Magdala khuami Mary hanah va hawh a, han kongkhakna suang kilik khiasa a om a mu hi. Tua ahih manin Simon Peter le Jesu in a it a nungzuipipa kiangah amah va tai a, amaute in han sung pan Topa a lakhia zo uh hi. Koi lai-ah koih uh ahi hiam ka thei kei hi, ci-in a gen hi. Tua ciangin Peter le a dang nungzuipipa paikhia uh a, han lamah a pai uh hi. A nih un taikhawm uh a, ahi zongin tua a dang nungzuipipa in Peter makhelhin han a tung masa hi. Amah kunsukin a sung a et ciangin tua lai-a om saihadial puan kizialte a mu hi. Ahi zongin amah han sungah lut lo hi. Tua khit ciangin a nunga om Simon Peter a tun ciangin han sungah lut a, a luangtuamna saihadial puan a mu hi. Tua saihadial puan a lutuamna puan tawh omkhawm loin a tuamtuakin kizialin a om a mu hi. Tua ciangin han sung a tung masa a dang nungzuipipa zong han sungah lut a, a muh ciangin a om hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Leitung mun tuamtuam a om RVA a za a ngai kong it thuzui ute naute, tuni pen nungzuipi John i pawi ni ahi hi. Nungzuipi John pen Topa Jesu in ah a it phadiak nungzuipi ci-in ah min a ngah khat hi a, amah pen Zebedee i tapa, Zebedee le Salome te i tapa hi in ah, James pen ama i sanggam ahi hi. Topa Jesu in a nungzui masate lakah Peter le Andrew te unau tawh a kibang in ah John le James te zong na kihel uh a, Topa Jesu in amaute a na sap ma in ah John, tuiphumpa John i nung a zui khinsate na hi uh hi. Messiah Topa hong pai tak ciangin ah tuiphumpa Johan in ah, hih lai-ah om hi, leitung mawhna teng lakhia Pasian Tuuno hih lai-ah om hi, ci-in ah a lah tak ciangin ah amau unaute zong Topa nung na na zui uh hi. Topa nung a zui khit uh tak ciangin ah Topa tawh a nai pen ah a om, Topa Jesu i paina peuhpeuh ah zui-in lungdamna thu a tangko, Topa i thuak bangin a thuak, Topa i na lamdang bawlte a mu, Topa zinna mun khempeuh ah a zui kawikawi, Topa i gimthuakna nangawn ah zong amah mah na kihel in ah, singlamteh tungah a kikhai laitak nangawn in ah singlamteh khephungah Topa nung cihtakna tawh a na zuipa ahi hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah hih John pen Topa i a it phadiak a nungzuipi ci-in ah min a ngah ahi hi. Tua ahih manin hih nungzui John i nuntakna sungah Topa in ah amah a it phadiak mah bangin ah aman zong Topa nakpi takin ah a itna thu i mu thei hi. Topa kiang panin itna ngah ahih manin tua amah a ngah a itnate a thukkikna in ah Topa i thu, Topa i nuntak ziate, Topa in ah bangzah takin ah itna nei hiam cihte pen a kam bek tawh hi lo in ah, eite khempeuh i sim theih, et theih, tel theih dingin ah Lai Siangtho a na gelhpa zong ahi hi. Tua manin ah amah in ah Lungdamna Lai Siangtho khat na gelh a, tua khit panin ah laikhakte zong thum vei na na at in, tua bek tham lo in ah Revelation a kici Kilakna, Mangmuhna Lai Siangtho zong na na at lai hi. Tua bangin ah Topa i hoihna phatnate lai sungah na ciamteh in, tuni ciang dongin ah eite in ah Lungdamna Lai Siangtho a kipan ama i gelh Epistles a kici laikhakte le Mangmuhna Lai Siangthote tuni ciang dongin eite in ah sim thei in, tua i simna tungtawnin ah kha tha tampi tak i ngahna thu tuni in ah a thakin ah i phawk kik hi. Tua hi a, tuni hih nungzuipi John in ah ama i nuntakna a bei madong Topa na na sem in ah, a diakdiakin ah amah kum tamin ham mahmah hi mah ta se leh Topa itna thu bek mah a nuntakna hu a bei dong a na gen ciatciat nungzuipi khat ahi hi. Tua bek tham loin hih nungzui John pen Topa a it phadiak ahih mah bangin Topa hong sihna panin hong thawhkik tak ciangin ah zong a thokik Topa ci-in ah Galilee ah amah a na mu masa penpa ahi hi. Tua bek tham loin ah Topa Jesu a sih madiakin ah singlamteh tung panin ah a nu le hih nungzuipa John a muh tak ciangin a nu kiangah gen in, na tapa en in. John kiangah gen leuleu in ah, na nu en in, ci-in ah a it mahmah a nu a na apna zong i mu ding hi. Tua ahih manin ah hih John pen nungzui dangte tawh a kilamdanna khat ah bang hiam cih leh Topa Jesu gimthuakna a kipat tak ciangin Sanhedrin te thukham hilhsiate in ah Topa Jesu man in ah thu a sitna mun ah amah zong na kihel hi. Nungzui dangte in ah Topa taisan hi mah ta se leh aman taisan ngam peuhmah lo hi. A nungah na sim zui hi. A khit tak ciangin ah singlamteh phung nangawn dongah na zui in ah, hih zah takin ah amah pen a citak Topa tungah itna kip a neipa ahi hi. Tua ahih manin tuni Catholic pawlpi in ah hih nungzui John i pawi ni i bawlna hangin ah bang hong theisak nuam hiam? Topa in ah a it mah bangin aman zong Topa it ahih manin Topa in ah ama tungah hih minphatna, minphatna i tak ciang leitung minphatna tuamtuamte hi lo zaw in ah, ama na a sem taktak, ama i thawhkik minthannate ama i mit mahmah a mu thei dingin ah hehpihna, hamphatna na pia hi. Tua ahih manin ute naute, tuni in ah eite in ah Pasian in eite hong it hi. Hong itnate eite in ah telin thei in ah, hih nungzui John mah bangin ama tungah hih itnate a thukkik theite hi ding. Ama tungah hih itnate i lahna in ah lungdamna thute tangko in ah, ama i hoihna phatnate eite nuntakna sungah a kilangsak hi ding thupi hi. Nungzui John in ah Topa Jesu i nung a zuihna tawh ama i nuntakna khempeuh Topa adingin ah a pia ahihna. Tua bek tham lo in ah, Topa Jesu a om nawn loh khit tak ciang nangawn in ah thuzui masate in ah amau i nuntakna sungah Khristu tawh a nuntak theih nadingin ah mun tuamtuam ah pai in ah lungdamna thu na tangko hi. Tua bangin a tangkona ah haksatna tampi tak tuak in ah, mat le hen zong na tuak in, tuikulh Patmos a kici tuikulh nangawnah nenin dan kici inah hawlkhiatna na na ngah hi. Tua bang himah ta se leh lungke lo inah Topa tungah citak veve hi. A nuntakna bei kontak cianginah Ephesus khua ah hong ciah kik inah tua lai munah a lutang hong phum hi. Kum 100 a cin donginah Topa tungah a citak, a nuntakna khempeuh Topa ding a zang mi siangtho nungzui John ahi hi. Tua mi nute naute, amah inah a sih kuan donginah bang thu gen hiam cihleh, note khat le khat na ki-it un cih kammal bek na gen ciatciat hi. Itna bek mah masuan inah a nungtapa hi. Bang hang hiam cihleh Topa in amah itin, aman zong Topa itin, tua itna tawh amah nungta kalsuan ahih manin, bangbang haksatna a tuak zonginah, bangbang bawlsiatna le a tuak phial zonginah, ama i Topa tungah a cihtakna inah cikmah hun inah bei lo kiam lo ahihna tuninah a thakinah i phawk hi. Tua manin hih nungzui John i pawi ni i bawlna ah ute naute, eite inah nungzui John mah banginah eite nuntakna sungah Topa i sapna, Topa i Khristian hih theih nadinah ama i hong sapnate i zak khit teh ama i nungzui i suah khit banah ama tungah cihtakna a neite, ama hong itna mah bangin eite in zong amah a it kik, i nuntakna khempeuh tawh amah a it, ama na a sem, ama min a thangsak thuzuite i hih zawh nadinah tuni hih i pawi bawl ahi nungzuipi John tungtawninah thu ngeninah hanciam ciat ni. Tu-in Jesu hong suah lungdam bawl pahtawina la ngai ni. Tunu sung pan sim leitungah mi bang a pian ni. Tunu zuapa gualvang lai-ah lailung a muan ni. Sianmang hawmsiam sim leilunna nau bang a san ni. Hong tung ta ei suan ni, hong tung ta. Lungdam, lungdam suan ni hi. Kum sawm tang bang dam den ding. Lungdei li bang cing den ding. Tung Sianmang in thupha hong pia hen. Lungdam maitai ni a om bang maigum ni zong om. A sia a pha i thuak khakte ngaihsun siam leng. Sim leilunna hamsiat hi kei, hamphatna hi zaw. Mim bang pian ni lungdam ni hi zaw. Lungdam, lungdam suan ni hi. Kum sawm tang bang dam den ding. Lungdei li bang cing den ding. Tung Sianmang in thupha hong pia hen. Lungdam kipak in sian hawmsiam telsan ni hi. A dong hun lun mi tampi tampi ten hong zui hen. Lungdam, lungdam suan ni hi. Kum sawm tang bang dam den ding. Lungdei li bang cing den ding. Tung Sianmang in thupha hong pia hen. Lungdam suan ni maw. lua ding hi. Kum sawm tang bang dam den ding, lungdei li bang cing den ding. Tungsian mangin thupha hong pia hen. Lungdam, lungdam suah ni hi. Kum sawm tang bang dam den ding, lungdei li bang cing den ding. Tungsian mangin thupha hong pia hen. RVA Zomi Tedim Tongluan pan Pasian thu tangkona. Kong it thuzui u le naute aw, tuni RVA Zomi Tedim Tongluan panin Pasian nasem siampite i nuntakna, Topa Jesu i khekhap zui hi cih i tel nadingin ah Pasian thu kong tangko hi. Topa Jesu in ah mite ama na a semsak ding hi lo a, mite na, mite kisapna na a sem dingin, leitungah a Pa deihna a sem dingin hong pai ahihna tuni-in ah Lai Siangtho tungtawnin i ngaihsut khit tak ciangin ah Topa Jesu nasep ahi gupkhiatna nasem Pasian siampite in zong Topa Jesu khekhap zui-in ah mite na a semte ahi uh hi cih tuni-in ah tawmkhat kikum khawm ni. Mite na a sepsak Pasian siampite tawh kisai-in ah hih a nuai-a thute ngaihsun in ah, siampite pen Topa Jesu i nasep a semte ahih manin ah i it ding le i zahtak nadingin ah kong cial hi. Khristu sungah Pasian minam khempeuh pen a siangtho siampi nam dingin hong bawlna pen a man le a dik thu ahih manin, eite in ah Hebru Lai Siangtho sungah a kigen mah bangin siampi lian penpa ahi Topa Jesu Khristu i nuntak zia en in ah a nungzuite lakah pawlkhatte zong ama min tawh minam khempeuhte tang dingin ah siampi nasep a sem dingin a teelkhiatna tuni-in ah ei Catholic pawlpi sungah om a, tua siampite i nasep pen Topa Jesu i nasep mah hong sem uh hi cih zong tuni-in ah i tel ding kisam hi. Siampite i nasep in ah pawlpi sungah Topa Jesu nasep ahih lam tuni-in ah i phawk ding kong deih hi. Pa Pasian in Topa Jesu leitungah hong sawlin, Topa Jesu in zong a nungzuipite leitungah mun tuamtuamah hong sawlsawnna tawh, tua nungzuipite le amau zalaihte ahi tuni-in ah eite lakah a om ahi diocese ci-in ah tatana ne hong kem siadawte a omna hangin Topa Jesu gupkhiatna nasep pen lungdamna thu tangkona tawh, thuhilhna tawh, siampi nasepna le tuucing nasepnate tawh hong kizomto ahi hi. Tua ahih manin ah siampite in ah siadawte nasep khoppihte ahih manin siadawte tawh kizomin, siampi nasep a sem siampite in zong siadawte tawh kipawlkhawmin Pasian minamte ading nasem dingin sapna a ngahte uh hi cih tuni-in ah i tel ding kisam hi. Tua ahih manin Pasian nasem siampite le siadawte in ah eite adingin nasem ahih manin ah thungetna le khensatna lamah a picing khinsa i sanggamte tungah siampi za piakna tawh eite siampi lian penpa hi Topa Jesu in, Khristu Topa in thuhilh za, siampi za le tuucing za a sepnate mite na a sepsak mah bangin ah Khristu Topa pumpi ahi a pawlpi sungah zong pawlpi kilam nading le a khantoh nading, Pasian mite a siangtho biakinnpi a suah nadingin ah siampite in Pasian mite na a sepsak ding ahi uh hi cih tuni-in ah tel ni. Tua ahih manin siampite in a tawntungin siampi lianpa hi Khristu Topa tawh a kibat nadingin hanciam ding kisam a, siadawte tawh kizopna panin hong piangkhia hih siampi za in zong thuciam thak siampi dingin a ki-ap khit uh ciangin lungdamna thu tangkona, Pasian mite ading tuucing hoih suahna le Missa biakpiakna bawlna tawh Topa Jesu siampi nasep a sem dingte ahi uh hi cih hoih takpi-in ah i tel ding kisam hi. Tu hun ciangin ah mi tampi takte in ah siampite in ah bang na sem hiam cih tel nawn loin Missa biakpiakna a bawl uh pen sumzon paizonna danin ah a ngaihsun ningniang thuzui pawlkhat ki-om mawkmawk hi. Kong it sanggamte aw, ka tate aw, note pen siampi za ah hong kikhanto, hong kikoih khin hi. Tua ahih manin note lam panin Topa Jesu min tawh hih a siangtho siampi nasep ahi lungdamna thuhilhna pen hoihtak sem ta un. Pasian tung panin lungdamna tawh na san uh Pasian kammal pen mi khempeuh tungah hawmsawn un. Note tungah upna letsong le upna khaici hong vawh, Pasian thu hong hilh, hong muam na nute uh, na siate uh le thuhilh siate, nungak siangthote, siampite na phawk un. Pasian thukhamte lungngaihna tawh na sim khempeuh uh um unla, na up khempeuh uh zong hilhsawn un. Na hilh khempeuh uh zong nuntakpihin zui un. Pasian kammal pen nang neihsa hi lo a, Pasian kammal mah ahi hi. Tua ahih manin na thuhilhna uh pen Pasian mite kha an vakna hi ta hen. A siangtho na nuntakna uh zong Khristian thuzui mite adingin a namtui le a lungkimhuai hi ta hen. Na kammal zatte uh le na gamtat hoihnate uh pen Pasian pawlpi innpi kilamna suak ta hen, ci-in ah siampi suahna pawi ah Siadawpa in ah siampi suakte a thuhilhna kammal ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian nasem siampite in ah amau i nasep lakah a tangzai penpen ahi Missa biakpiakna a bawlna uh in ah Topa Jesu siampiza ahihna, Topa Jesu i nasep a sepna uh tuni in ah i phawk ding kisam hi. Tua ahih manin kong it sanggamte le ka tate aw, ci-in ah Siadawpa in ah siampite a thuhilhna kammal ngaihsun lai ni. Khristu Topa sungah siampi nasepna tawh Pasian mite a siangtho nadingin na na sem uh hi. A siangtho siampi nasepna tawh thuzui mite kha nuntakna pen picingsak un. Topa Jesu i biakpiakna hi Missa biakpiakna na bawlna uh tawh, na khut uh tawh Pasian tau tungah sisan luang lo khomut le lenggahzu biakna na bawlna uh, a dang sakramentu siangthosak thei hehpihna thuphate thuzui mite kha an vak nading le thuzui mite kha a siangtho nadingin Pasian tungah na apsak ding uh hi. Tua ahih manin na nasepna uh pen hoihtakin theitel unla, na bawl biakpiakna uh pen na nuntakna uh ah ettehin nuntakpih sawm un. Topa Jesu thuthuk ahi a sihna le a thawhkikna pen biakna in a bawl den na hih manun na nuntakna sung uhah mawhna hong tun theihnate sisakin nuntakna lampi thak tawnin zui un, ci-in ah Siadawpa in ah siampi a suak dingte a thuhilhna kammal hi. Tua ahih manin tuisawpna tawh midangte pen Pasian mi dingin na kaikhawm ding uh hi. Mawhsutna sakramentu tungtawnin Topa Jesu le a pawlpi min tawh mite mawhna na maisak ding uh hi. Tua ahih manin tuni Topa Jesu le pawlpi min tawh kong thum nop ah hehpihna nasepna ah cikmah hunin cimtak ngei kei un. Cinate le uhamte tungah sathau siangtho nilhna tawh hehnepna le lungkimna na pia unla, pitek putekte tungah lungduaina, migitna le sinnemnate lak tawntung un. Nisim thungetna le lungdam kohna tawh pawlpi thungetna, Divine Office-te na bawl uh ciangin Pasian phatna le lungdam kohna tawh Pasian mite adingin, Pasian mite bek hi lo, hih leitung minam khempeuh adingin thu ngetsakin nisim manmanin Divine Office ci-in ah siampite thungetna hoihtakin na bawl un. Na phawk ding uh thu khatah mite lak panin hong kilakhia-in Pasian tawh kisai a siangthonate a sem dingin, tua mite tang dingin na sem dingin hong kikoih ahih lam mangngilh ngei kei un. Topa Jesu nasep ahi siampi nasep pen a tawntung lungnopna le itna man tawh na sepna uhah note deihna le utna bek hi loin Topa Jesu deihna bangin sep ding hanciam un. Nang pen tuucingpa, pastor na hi a, sila nasep bek a sem sawltak bek na hi kei hi. Palai nasep a sem na hi a, a kikal nasep bek a sem na hi kei hi. A tawpna kong it ka tate aw, siampi lian Khristu Topa na nasepna uhah siadawte tawh kipawlin siadawte thu mang unla, thuzui mi khempeuh pen Pasian innkuan sungah pumkhat a suah nadingin na gawmkhawmna uh tawh Kha Siangtho sungah Topa Jesu tungtawnin amaute Pasian kiang a tun nadingin na makaih ding uh hi. Note mai-ah note etteh dingin lam hong lak khin ahi a migi tuucingpa lungsim le gamtat hoihte etteh unla, na lungsim sung uhah zuih ding hanciam un. A migit tuucingpa Topa Jesu in mite in ama na a sepsak ding hi loin, aman mite na a sem ding le a mangthang tuute a zongin a gumkhia dingin hong pai ahi hi. Tua ahih manin siampite nasep i cihna khamangthang zonna le khamangthang matna hi a, gupna a ngah lo, a ngah nai lo mite in ah gupkhiatna a ngah nadingin ah Topa Jesu tangin ah Topa Jesu gupkhiatna nasep a zomte ahi hi. Tua ahih manin thuzuite lam panin siampite i cihna leitung sum le pai a zonga sipuai a semte hi lo ahih manin siampite i huh i panpihna thungetna sum le pai tawh i huh i panpih nading a kisap mah bangin siampite lam panin eite lamet in ah kha lam thuphate hi zaw a, leitung sum le pai hi lo hi cih thuzuite in zong i tel nading hanciam ni. Tulai mite paizia, mite luanzia, mite nuntakzia i et tak ciangin a hau, sum le pai hau siampite kipi muhin, sum le pai a nei lo siampite kithusim lo hi. Tua pen upna lamah i picin loh lam le kha nuntakna, kha gilkial dangtak mite in ah Pasian siampite i nasep i tel loh manin Pasian siampite pen a hau a zawng a deidan mi thuzuite kiom kha hi. Tuate hoihtakin telsiam in ah tuni in ah siampite nasep i cih in ah gupkhiatna nasep, Topa Jesu in nasep a semte ahih manin tua nasep hong sem, khamangthang veina a nei, khamangthang a man nuam, Pasian nasem siampi hoihte tampi hong pian nadingin zong tulaitak siampi sin laite adingin zong thu ngetsak ciat ni ci-in ah kong hanthawn hi. A za a ngaite i tanciat ading Topa'n thupha hong piaksak hen. Lungdam hi. Tu-in thudotna le dawngnate ngai ni. Sia aw, Saint John le Siangthum Pumpi bangci bangin kizom hiam cih tawmkhat hong gen dih ve. Saint John pen Italy mi hi-in Assisi khuapi ah university ah upadi buaih ngah khat ahi hi. Kum 26 a phak ciangin Assisi khuapi ah kumpi hong suak hi. Amah pen kha lam le thungetna lamah hanciam nuam mahmah hi. Saint John adingin kha lamah a makai ding pen Franciscan phungzi Father Benedict ahi hi. Tua Topa thuhilhna hangin Saint John pen Siangtho Pumpi um tektek, um tektek hi. Bang hangin Siangtho Pumpi um tektek a hiam cihleh Father Benedict in a biakinn mai-ah Siangtho Pumpi limsuai-in ni bangin tangsak hi. Saint John in pen Siangtho Pumpi sungah Topa Jesu om takpi hi cih pen um mahmah hi. Tua ahih manin Father Benedict tawh omkhawm nuam loin mundangah Siangtho Pumpi thu gen kawikawi zaw hi. Tua bangin Siangtho Pumpi thu a gen kawikawi ciangin mi khempeuh in umin amah in cina zong damsak thei hi. Tua bangin Saint John pen Siangtho Pumpi tungah upna a neih manin Pope in zong thupi sa-in tua a nasep a sepsuak nadingin tavuan pia hi. Ahi hangin hih nasep le cinate ka damsakna pen kei hang hi loin Siangtho Pumpi le Father Benedict hang hi ci hi. Saint John in Siangtho Pumpi a um lote a up theih nadingin thu gen kawikawi hi. Pope in zong mun a tuamtuam, gam a tuamtuamah Siangtho Pumpi a um lote kiangah thu gen dingin sawl tawntung hi. Tua ahih manin Saint John thugen le Siangtho Pumpi a um lote in tua thu khatvei hawmsim hi. Tua Siangtho Pumpi a um lote in biakinn sung panin Siangtho Pumpi pen a sungah om puankang tawh lasimin a pualam pai dingin a pai laitakin tua Siangtho Pumpi panin si tampi tak hong luangkhia ahih manin amau in zong lau-in gamlakah sel hi. Tua le sakol li tawh khualzin papi khat pen tua mun a tun ciangin a sakolte pai nuam nawn lo hi. Khukdinin khawlcip hi. Papipa in lamdang salua ahih manin a paam a et leh puankang tawh a kitun siluangsa om Siangtho Pumpi muh ahih manin a nai pena om siampi Topa kiangah na ap hi. Saint John le Siangtho Pumpi tawh kisai tua ciang ci ni. Lungdam hi. RVA Tedim Chin Service pan lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen.